ma sai, geografia, biologia, informatica, e multimedia, allora se sei bene. E siis loomulikult käitumine ja valsus on väga tubli. Ma olen isaks selles kõrg. Ma usun, et mul tulid see aasta väga head hinded. Võrreldes sellega, mis mul see aasta toimud on. Loodan, et seal, kus sina oled, on ka päike, soe, meri. Sa saad olla nii nagu mina.